oleme karjääri- ja töömessil, kus uurime lähemalt, millised võimalused ja kogemused on noortel suvel töötamise kohta. Loovus ja loomingulisus on oluliselt suurenenud, et kuidas siis hakata silma, kuidas siis püüda seda tähelepanu, et saad pakkumise üsadega teistesse riikidesse. Kas sina oled varem käinud suvel tööl? Ja olen, et eelmine suvi ja üleelmine suvi, et olen ikka käinud. Ja olen küll. Ma olen käinud 3 aastat järjest suvel tööd. Et olen käinud Põlva malevas ja samuti ka käinud maasikaid korjamas. Ja on küll. Ma kunagi käisin maasikaid korjamas ja herneid korjamas. Millistele töödele te üldse noori suveks võtate tööle? Üldiselt klienditeenindajad, aga oleme võtnud ka abitöötajateks puhastusteenindajad ja saalitöö. Maante muuseum ootab siis erinevatele kliendialadele erinevad klienditeenindajad ja meil on siis 4 erinevat kliendiala. Millised on need nii-öelda omadused, mis noorel peaksid olema, et teie juurde tööle saada? Kindlasti selline aktiivne suhtluse pool ja me ei oota kindlasti võib-olla sellist noort, kes natuke tahaks võib-olla pikutada vahelduseks, eks ole, töö mõistes, vaid see, et ta ongi nagu motiveeritud ja ta tahab päriselt teha tööd, ta tahab päriselt olla meie juures kohal, mitte lihtsalt see, et ma tulen ja võib-olla olen ära selle aja. Ja kindlasti kohusetunne on üks märksõna, mis meie puhul on väga oluline. No tahtmine on kõige võib-olla põhilisem, mida nagu noortelt oodatakse, sest et väljaõppe ja juhendamine toimub nagu nii koha peal, sest et me ju eeldame, et enamus noortel tegelikult selline suurem töökogemus puudub. Ja mille järgi valid endale suveks töö? Kindlasti asukoha järgi, et oleks endal lihtsam minna tööle kohale. Ja ka võib-olla see, et mis mulle endale sobib mida teha ja mis sobib minuga rohkem kokku. Ma arvan, et selle järgi, mis mulle meeldib teha või mida ma tahaksin proovida, mida ma pole veel näiteks proovinud. Kindlasti selle järgi, et kus ma ise elan. Ma elan Põlvas, seega, et kui ma olen alaealine, siis oleks kõik asukoht, et ma saan sinna ise liikuda.